Dear students, welcome to the first PUC Economics Part A, Statistics for Economics. This is Basuraj M, the lecturer in Economics. Let us come to know video 14.4. The future prospects. Future prospects. Future prospects of human capital formation. Human capital formation. What the future prospects are there for India in order to maintain and achieve better human capital formation. ಭಾರತದಲ್ಲಿ ಉತ್ತಮವಾದಂತಹ ಮಾನವ ಸಂಪನ್ಮೂಲದ ಕ್ರೋಢೀಕರಣಕ್ಕೆ ಮುಂದಿನ ಸವಾಲುಗಳೇನು, ಮುಂದೆ ಏನೇನು ಮಾಡಬೇಕು, ಈವರೆಗೆ ಏನೇನು ಆಗಿದೆ, ಮುಂದೆ ಏನೇನು ಮಾಡಬೇಕನ್ನೋದನ್ನು ನಾವು ನೋಡ್ಬೋದು. There are various areas are there regarding the future prospects. Let us see education for all. First, education. Education for all, still a distance dream. Education for all, still a distance dream. What does that mean? That here, what government has planned to give education for all. Free and compulsory education has been made a mandatory to be give the government to the irrespective of the caste, creed and also color of India. All the pupil or all the children between the age of 6 to 14 has to be give free and compulsory education. But whether it has been achieved or not is important. It may be make it a mandatory policy for the free and compulsory education, but it has not been made it very effective for reaching all the children between 6 to 14 years. Let us say, even though the literary rate for adults and also youths have increased, literary rate for both adults and also youths have been increased a lot. Increased a lot for both the adults and also youths. See, both adults and youths. Adults and youths of India, the literacy rate has been increased, even though there is a lack of development of educational things have been made for each and every or all. ನಾವು ಸಾಧಾರಣವಾಗಿ ನೋಡ್ತೀವಿ, ಭಾರತದಲ್ಲಿ ಯುವಕರಿಗೆ ನೀಡ್ತಕ್ಕಂತಹ ಶಿಕ್ಷಣ ಮತ್ತು ಅವರ ಸಾಕ್ಷರತೆ ಜಾಸ್ತಿ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ. ಅಂದರೆ ವಿದ್ಯಾವಂತರ ಸಂಖ್ಯೆ, ಓದುವವರ ಸಂಖ್ಯೆ ಹೆಚ್ಚಾಗ್ತಾ ಇದೆ. ಸಾಕ್ಷರತರ ಸಂಖ್ಯೆ ಜಾಸ್ತಿ ಆದರೂ ಸಮೇತ
ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಶಿಕ್ಷಣ ನೀಡಿಲ್ಲ, ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಶಿಕ್ಷಣ ಕೊಡಲಿಕ್ಕೆ ಆಗಿಲ್ಲ ಅನ್ನೋದು ಇನ್ನೂ ಪ್ರಸ್ತುತ ಇದೆ. That's what as it has a still a distance dream ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇದೆ. Still a distance dream. What does it mean? ಇನ್ನು ದೂರದ ಕನಸು ಅಂದ್ರೆ ಅರ್ಥ ನಾವು ಅದನ್ನ ಕನಸು ಕಾಣಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಇಲ್ಲ. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಶಿಕ್ಷಣ ಸಿಗುತ್ತೆ, ಎಲ್ಲರೂ ವಿದ್ಯಾವಂತರಾಗ್ತಾರೆ, ಎಲ್ಲರೂ ಸಾಕ್ಷರತೆಯಲ್ಲಿ ಭಾಗಿಯಾಗ್ತಾರೆ ಅನ್ನೋದು ತುಂಬ ಕನಸು ಅಂತ ಹೇಳುತ್ತೆ. ಇನ್ನು ಅದು ರಿಯಾಲಿಟಿಗೆ ಬಂದಿಲ್ಲ. ದಟ್ಸ್ ವೈ ದ ಅಬ್ಸಲ್ಯೂಟ್ ನಂಬರ್ ಆಫ್ illiterates the absolute number of illiterates in India is as much as India's population was at the times of independence. It means what? The number of illiterates in India is equal to the what? Number of population. At the time of independence. It means how much India's present people are illiterate is equal to the how much people, total population was there in India at the time of independence. This is what the total number of population at the time of independence was equal to the total number of illiterates in India. It is about 35 crores of people. 35 crores of people still are illiterates. This shows that Government of India has not been achieved 100% literacy and literates. But in the 1950s, in 1950, Government of India was passed a constitutional assembly in directive principles of state policy. The Constitutional Assembly was passed the directive principles in its In the Constitution, the Constitutional Assembly was passed the directive principles of state policy. ರಾಜ್ಯ ನಿರ್ದೇಶಕ ತತ್ವಗಳು ಅಂತೆಯ ಸಂವಿಧಾನದ ಸಭೆ ಏನಿದೆ ಅದು ತೀರ್ಮಾನ ಮಾಡಿ ನೋಟಿಫೈ ಮಾಡುತ್ತೆ. ಇನ್ ದ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಶುಡ್ ಪ್ರೊವೈಡ್ ಫ್ರೀ ಅಂಡ್ ಟು ಪ್ರೊವೈಡ್ the Constitutional Assembly under the directive principles of state policy has been recommended to be give free and compulsory education for all. Between the age of 6 to 14 years, up to age of 14 years. It is to be achieved in 10 years of time or period. This is what? ಅಂದರೆ ಸ್ವತಂತ್ರ ಬಂದು 10 ವರ್ಷಗಳಲ್ಲಿ ದೇಶದ ಸಾಕ್ಷರತೆಯನ್ನು 100ಕ್ಕೆ 100ರಷ್ಟು ನಾವು ಸಾಧನೆ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತ
ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನಲ್ ಅಸೆಂಬ್ಲಿನಲ್ಲೇ ಅದು ಪಾಸ್ ಮಾಡಿತ್ತು ಒಂದು ಪಾಲಿಸಿಯನ್ನು ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ. ಅದರ ಪ್ರಕಾರ ಇಟ್ ಹ್ಯಾಸ್ ಬೀನ್ ಕಮೆನ್ಸ್ಮೆಂಟ್ ಆಫ್ ದ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ 1950 and 60 it was achieved this. See, between the period of 1950 and also 1960, the Constitutional Assembly has been noted to be bring the 100% literacy to be achieved. But whether it has been achieved, had we achieved this? The question is, had we achieved this? ಅಂದರೆ 10 ವರ್ಷಗಳಲ್ಲಿ 100ಕ್ಕೆ 100 ಸಾಕ್ಷರತೆಯನ್ನು ನಾವು ಸಾಧನೆ ಮಾಡ್ತೀವಿ, ತೋರಿಸ್ಕೊಡ್ತೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದವರು 10 ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಆಯ್ತಾ? ಆಗಿಲ್ಲ. Had we achieved this? Whether we have achieved 100% literacy to all the children below the age of 14? No. Still many children below the age of 14 are out of the schools. ಅಂದರೆ 14 ವರ್ಷ ತುಂಬುವ ಎಲ್ಲ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಕಂಪಲ್ಸರಿ ಕಡ್ಡಾಯವಾಗಿ ಉಚಿತ ಶಿಕ್ಷಣವನ್ನು ಕೊಡಬೇಕಂತ ನಾವು ಪಾಲಿಸಿಯನ್ನು ಮಾಡಿಕೊಂಡ್ರೂ ಅದ್ರ ಪ್ರಕಾರ ಸಾಧನೆ ಮಾಡೋಕ್ಕೆ ಆಗಲಿಲ್ಲ 10 ವರ್ಷಗಳಲ್ಲಿ. ದಟ್ಸ್ ವೈ ಬಿಕಾಸ್ ವಿ ವುಡ್ ಹ್ಯಾವ್ 100% ಲಿಟ್ರೇಟ್ಸ್ ಬೈ ನೌ. ಅದರ್ವೈಸ್ ಇನ್ ದ ಕೇಸ್ ದ ಗವರ್ಮೆಂಟ್ ಹ್ಯಾಸ್ ಬೀನ್ ಅಚೀವ್ಡ್ 100% literacy now, it could be each and everyone in India should be the literate. But come to the point of the gender. This is what first point, education for all, still a distance dream. It means when government is trying to be make better human development, but cannot be possible to achieve the better human capital development unless we have the better education, especially primary education up to the age of 14 years. ಅಂದರೆ ಪ್ರತಿ ಮಗುವಿಗೆ 14 ವರ್ಷ ತುಂಬುವುದರೊಳಗೆ ಪ್ರಾಥಮಿಕ ಶಿಕ್ಷಣವನ್ನು ಕಡ್ಡಾಯವಾಗಿ ಕೊಡದೆ ಹೊರತು ಉತ್ತಮ ಮಾನವ ಸಂಪನ್ಮೂಲವನ್ನು ಭಾರತದಲ್ಲಿ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಈ ಸ್ಟಡಿ ಹೇಳುತ್ತೆ. ಅದನ್ನೇ ಎಜುಕೇಷನ್ ಫಾರ್ ಆಲ್ ಈಸ್ ಸ್ಟಿಲ್ ಎ ಡಿಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಡ್ರೀಮ್ ಅಂತ ಹೇಳುತ್ತೆ. ಬಿಕಾಸ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ಸ್ಟಿಲ್ ಎ ಡಿಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಡ್ರೀಮ್ ಬಿಕಾಸ್ ಇಟ್ ಕೆನಾಟ್ ಬಿ ಪಾಸಿಬಲ್ ಟು ಬಿ ಗೆಟ್ ಅಚೀವ್. Even though in 2020 we have been reached in the 21st century, India is still far away from the 100% illiterates. It is a literacy level has not been reached, even 90%. Come to the second point, gender equity better than before. Second point, ಜೆಂಡರ್ ಇಕ್ವಿಟಿ ಬೆಟರ್ ದ್ಯಾನ್ ಬಿಫೋರ್. ಅಂದರೆ ಲಿಂಗಾನುಪಾತ ಏನಿದೆಯೋ ಅದು ಮೊದಲಿಗಿಂತ ಇವಾಗ ಉತ್ತಮ ಅಂತ ಹೇಳುತ್ತೆ. ಇಟ್ ಇಸ್ ಕ್ವೈಟ್ ಬೆಟರ್. ದ ಸ್ಮಾಲ್ ಡಿಫರೆನ್ಸಸ್ ಇನ್ ಲಿಟ್ರಸಿ ರೇಟ್ಸ್ The literacy rates of male and female, between males and females, are positive developments. There is a positive development between the gender gap of literacy between male and female. It has been in the gender equity.
See, regarding the gender equity between males and females, there is a positive development in India. What differences were there? More wider gap between males and females literacy level that has been come down. There has been improvement in the positive development of the males and females differences in the literacy level. ಅಂದರೆ ಭಾರತದಲ್ಲಿ ಪುರುಷರ ಮತ್ತು ಮಹಿಳೆಯರ ಸಾಕ್ಷರತಾ ಪ್ರಮಾಣದಲ್ಲಿದ್ದಂತಹ ವ್ಯತ್ಯಾಸ ತುಂಬಾ ಕಡಿಮೆ ಆಗಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳುತ್ತೆ. ದರ್ ಇಸ್ ಎ ಪಾಸಿಟಿವ್ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್ ಬಿಟ್ವೀನ್ ದ literacy rate of male and female in India. This is also one of the major positive development in India. But that gender equity has been comes down. It has been the lots of the differences were there previous. It has been comes down. The gender equity is close to the better development. This is what is gender equity has been better, even though many of the female literates are coming down, but even there is a generally females are better off in the literacy and also other achievements of education, but there is a more of the females, they are not being developed a lot in the educational sector. Come to know, there is a 4 marks question here. What are the necessary to be give the female literacy and education in nowadays? This is what as need for promoting women's education in India. Need for promoting women's education in India. ಮಹಿಳೆಯರ ಸಾಕ್ಷರತೆಯನ್ನು ಉತ್ತಮಪಡಿಸುವುದು ತುಂಬ ಅವಶ್ಯಕ ಅಂತ ಹೇಳುತ್ತೆ. ನೀಡ್ ಫಾರ್ ಪ್ರಮೋಟಿಂಗ್ ವುಮೆನ್ಸ್ ಎಜುಕೇಷನ್, ಮಹಿಳಾ ಶಿಕ್ಷಣವನ್ನು ಅಥವಾ ಸ್ತ್ರೀ ಶಿಕ್ಷಣವನ್ನು ಭಾರತದಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ಚು ಮಾಡ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು, ಅಭಿವೃದ್ಧಿಪಡಿಸ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು, ಉತ್ತಮಗೊಳಿಸ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು ತುಂಬ ಅಗತ್ಯ ಇದೆ ಅಂತ ಹೇಳುತ್ತೆ. ಇಟ್ ಮೀನ್ಸ್ there is a very need for the promoting women education in India. Still, the need to promote education for the women in India is most important because it has to be given most of the social development and economical development is from the female literacy also. That's what else. There are various reasons for the why we used to be give promotion of the women education. Reasons. The first reason is to be they have been always neglected in the field of education. In the field of education, the women are always neglected. ಶೈಕ್ಷಣಿಕ ರಂಗದಲ್ಲಿ ಮಹಿಳೆಯರ ಮತ್ತು ಸ್ತ್ರೀಯರ ಬೆಳವಣಿಗೆಯನ್ನು ಹೆಚ್ಚು ಸಹಿಸ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ಹಾಗಾಗಿನೇ ಅವ್ರಿಗೆ ಹೆಚ್ಚು ಆದ್ಯತೆಗಳು ಸಿಗ್ತಾ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳುತ್ತೆ. ಇಟ್ ಈಸ್ ಬೇಸ್ಡ್ ಆನ್ ಮೇಲ್ ಪಾಪ್ಯುಲೇಷನ್ ಡ್ಯೂ ಟು ದ ಬಿಕಾಸ್ ಆಫ್ ಮೇಲ್ ಡಾಮಿನೇಟೆಡ್ ಸೊಸೈಟಿ. Indian society is male dominated, that's why
women education has been neglected, male education has been dominated. That's why it is the first reason why it is necessary to be give the women education, because women education generally neglected. And even this is important to be need for promoting female education in India for improving economic independence. Say, in order to improving the economic independence of women, economic independence of women in India. Because Indian women have been neglected, that's why it is to be give a special preference for the women education. It needs to be get promote female education. That's why for the sake of improving economic independence of women, ಭಾರತದಲ್ಲಿ ಮಹಿಳೆಯರ ಆರ್ಥಿಕ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯವನ್ನು ಉತ್ತಮಗೊಳಿಸಬೇಕು. ಇನ್ ಆರ್ಡರ್ ಟು ಇಂಪ್ರೂವಿಂಗ್ ದ ಎಕನಾಮಿಕಲ್ ಇಂಡಿಪೆಂಡೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಇಂಡಿಯನ್ ವುಮೆನ್, ಇಟ್ ಈಸ್ ವೆರಿ ನೆಸಸರಿ ಟು ಬಿ ಪ್ರಮೋಟ್ ದ ಎಜುಕೇಷನ್ ಫಾರ್ ವುಮೆನ್. And second, women education is important to raise the social and moral status. Moral and educational status. The moral and also social and also moral status of women by giving education. So to raise the moral and social values and status of women, it is necessary to be given education for women. This is what is ಮಹಿಳೆಯರಿಗೆ ಶಿಕ್ಷಣವನ್ನು ಕೊಡುವುದರಿಂದ ಅವರಿಗೆ ಮಾರಲ್ ಆಗಿ ನೈತಿಕವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂತಹ ಅವರಿಗೆ ಬೆಲೆ ಬರುತ್ತೆ. ಸೋಷಿಯಲ್ ವ್ಯಾಲ್ಯೂಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಮೋಸ್ಟ್ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್. ಸಾಮಾಜಿಕವಾಗಿ ಅವರ ಮೌಲ್ಯಗಳು ಜಾಸ್ತಿ ಆಗ್ತವೆ. ಸೊಸೈಟಿಯಲ್ಲಿ ಅವ್ರನ್ನ ಗುರುತಿಸ್ತಾರೆ. ಅವರು ಯಾರು ಅಂತ ಗುರುತಿಸಿದಾಗ ಅವ್ರಿಗೊಂದು ಸ್ಥಾನಮಾನ ಸಿಗುತ್ತೆ, ಗೌರವ ಸಿಗುತ್ತೆ. ಆ ಗೌರವ ಬೇಕಾದರೆ ದೇ ಮಸ್ಟ್ ಹ್ಯಾವ್ ದ ಎಜುಕೇಷನ್, ಬಿಕಾಸ್ ಎಜುಕೇಷನ್ ಕ್ಯಾನ್ ಪಾಸಿಬಲ್ promote their status of values in the moral and also social. Education for women plays a significant role, especially in maintaining the favorable impact on fertility rate. Especially in controlling the fertility rate or population, because especially in India we have 1.7% of the annual growth rate of population. ಪ್ರತಿ ವರ್ಷ 1.7% ಪ್ರಮಾಣದಲ್ಲಿ ಭಾರತದ ಜನಸಂಖ್ಯೆ ಏರಿಕೆ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ. ಹೀಗೆ ಏರಿಕೆ ಆದರೆ ಜಗತ್ತಿನ ಅತಿ ಹೆಚ್ಚು ಜನಸಂಖ್ಯೆಯುಳ್ಳಂಥ ದೇಶ ಇನ್ನು ಸ್ವಲ್ಪ ವರ್ಷಗಳಲ್ಲೇ ಆಗುತ್ತೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಜನಸಂಖ್ಯೆಯನ್ನು ನಿಯಂತ್ರಣ ಮಾಡಬೇಕಂದ್ರೆ ಮಹಿಳೆಯರಿಗೆ ಶಿಕ್ಷಣ ಕೊಡಬೇಕು. ಜನಸಂಖ್ಯೆ ಕಡಿಮೆ ಆಗೋದ್ರಿಂದ ಆಗ್ತಕ್ಕಂಥ ಉಪಯೋಗವನ್ನು ಅವರು ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳೋ ಹಾಗೆ ಮಾಡಬೇಕು. ದಟ್ಸ್ ವೈ ಇಟ್ ಈಸ್ ನೆಸಸರಿ ಟು ಬಿ ಮೇಕ್ ದ ಅವೇರ್ನೆಸ್ ಆಫ್ ದ population control only by educating the women and also its importance. That's why when we give the education for women, we can raise the favorable impact on the fertility rate. They can aware how to control the population and also other things. And also family healthcare programs also can be by understanding
family welfare programs. By adopting family welfare programs, education is making them senseful and also they can aware about the importance of the family welfare programs. That's why it is necessary to be have the better level of the education can give the better sensitivity about the fertility control and population control. And health care for women and children can be achieved. By giving women education, it is easy to be made the women care and also children can take care of them with better values, social values, religious values, educational values and also other moral values can be imparted to the children through the educated mothers and also sisters. This is what is women education make the better care of themselves and also children. And even literate women can give a good moral values and quality education to their children. Say, the education to women writes moral values and education. Moral values and education to their children. ಅಂದರೆ ಮಹಿಳೆಯರಿಗೆ ಶಿಕ್ಷಣವನ್ನು ಕೊಟ್ಟರೆ ಅವರ ಶಿಕ್ಷಣ ತಾನಾಗೇನಾಗುತ್ತೆ ಅವರ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಮೊಮ್ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಶೈಕ್ಷಣಿಕವಾಗಿ ಉತ್ತಮ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅವರು ಹೇಳ್ಕೊಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯವಾಗುತ್ತೆ, ಶಿಕ್ಷಣವನ್ನು ಹರಡಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯವಾಗುತ್ತೆ. ದಟ್ಸ್ ವಾಟ್ ಎಸ್ the education can make better to the education to the next generation and next their children and also grandchildren can be. This is what is educating the woman can be make the education for the society itself. And even quality education can also possible to be get given with the help of the family and also other members. At last, it is women education is important because it can be raise the social status of women so that they can quality of life. Say, the quality of life by social status of women can rise through the educating women. So, by we can expect the quality of life and also social status of the women can rise through the educating women. When we educating the women, automatically we can possible to get better social status and also better is quality of the life of the society can possibly get expect, otherwise we cannot be. Therefore, the increasing the literacy rate in India, it is not just satisfactory for the women development, because we have to be miles to be go achieving 100% literacy. It means just increasing the literacy is not a matter, we must be increasing the 100% literacy by giving the preference to the women education.
ಮಹಿಳೆಯರ ಶಿಕ್ಷಣಕ್ಕೆ ಆದ್ಯತೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟು 100ಕ್ಕೆ 100 ಶೈಕ್ಷಣಿಕ ಪ್ರಗತಿಯನ್ನು ಸಾಧಿಸಿದರೆ ಮಾತ್ರ ದೇಶ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಆಗುತ್ತೆ, ಇಲ್ಲಾಂದರೆ ಸಾಧ್ಯವಿಲ್ಲ ಅಂತ ಸ್ಟಡಿ ಹೇಳುತ್ತೆ. ಲೆಟ್ ಅಸ್ ಕಮ್ ಟು ನೋ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಹೆಡಿಂಗ್, ಹೈಯರ್ ಎಜುಕೇಷನ್, ಎ ಫ್ಯೂ ಟೇಕರ್ಸ್. Higher education, a few takers. Higher education is most important because the each and every intellectuals can possibly get ready from the higher education. But education level in India is indicating that less and lesser number of the people reaching the higher education. In India, less and lesser number of the people are reaching higher education. That's why it is to be necessary to be give more and more higher education for the people. The level of unemployment among the educational youth is highest. The level of unemployment among educated youth is highest in India. ಅಂದರೆ ಯುವಕರಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ಚಿನ ಶಿಕ್ಷಣ ಅಥವಾ ಉನ್ನತ ಶಿಕ್ಷಣವನ್ನು ಪಡೆದವರ ಸಂಖ್ಯೆ ಕಡಿಮೆ ಇದೆ ಅಂತ ಹೇಳುತ್ತೆ. ಎಸ್ಪೆಷಲಿ ಅಮಾಂಗ್ ದಿ ಎಜುಕೇಟೆಡ್ ಯೂತ್ಸ್ ಆಲ್ಸೋ ದ ಲೆವೆಲ್ ಆಫ್ ಅನ್ಎಂಪ್ಲಾಯ್ಮೆಂಟ್ ಈಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಮೋರ್. ಅಂದರೆ ಉನ್ನತ ಶಿಕ್ಷಣವನ್ನು ಪಡೆದುಕೊಂಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥ, ತಾಂತ್ರಿಕ ಶಿಕ್ಷಣವನ್ನು ಪಡೆದುಕೊಂಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥವ್ರು, ಪ್ರೊಫೆಷನಲ್ ಎಜುಕೇಷನ್ ಪಡ್ಕೊಂಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥವ್ರ ನಿರುದ್ಯೋಗದ ಪ್ರಮಾಣ ಜಾಸ್ತಿ ಇದೆ ಅಂತ ಸ್ಟಡಿ ಹೇಳುತ್ತೆ. ಎನಿವೆ ಲೆವೆಲ್ ಆಫ್ ಅನ್ಎಂಪ್ಲಾಯ್ಮೆಂಟ್ ಅಮಾಂಗ್ ದ ಎಜುಕೇಟೆಡ್ ಯೂತ್ಸ್ ಈಸ್ ಮೋರ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಮೋರ್. But at the same time, the level of education among the lower level of education, elementary education and secondary education is less and lesser. As per NSSO data in 2011 and 12, in 2011 and 12, the rate of unemployment among youth males unemployment level in youth males is as much as 19%. Is 19%, whereas in urban youth same in youth males is about 16%. Say the rural youth males, the unemployment rate is 19%, whereas the urban youth males unemployment level is 16%. ಇದೇನು ಹೇಳುತ್ತೆ,
ಗ್ರಾಮೀಣ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ಚು ಓದಿರ್ತಕ್ಕಂತಹ ವಿದ್ಯಾವಂತರ ನಿರುದ್ಯೋಗದ ಪ್ರಮಾಣ ಜಾಸ್ತಿ. ಹಾಗೆಯೇ ನಗರ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ಚು ಓದಿ ನಿರುದ್ಯೋಗಿ ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥವ್ರ ಸಂಖ್ಯೆ ಕಡಿಮೆ. ದಟ್ಸ್ ವಾಟ್ ಆಸ್ ರೂರಲ್ ಏರಿಯಾ ದರ್ ಇಸ್ ನೋ ಸಚ್ ಆಪರ್ಚುನಿಟೀಸ್ ಫಾರ್ ದ ಹೈಯರ್ ಎಜುಕೇಟೆಡ್ ಪೀಪಲ್ ಅಂತ ಗೊತ್ತಾಗುತ್ತೆ. ಅಂದರೆ ಹೆಚ್ಚು ಓದಿರ್ತಕ್ಕಂತಹ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ಗ್ರಾಮೀಣ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಉತ್ತಮವಾದಂಥ ನೌಕರಿಗಳು ಸಿಗೋದಿಲ್ಲ, ನಗರ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಉತ್ತಮವಾಗಿ ಸಿಗ್ತವೆ ಅಂತ ಸ್ಟಡಿ ಹೇಳುತ್ತೆ. ಆ್ಯಂಡ್ ಈವನ್ ಮೋಸ್ಟ್ ಸಿವಿಯರ್ಲಿ ಅಫೆಕ್ಟೆಡ್ ಒನ್ಸ್ ವರ್ ಯಂಗ್ ರೂರಲ್ ಫೀಮೇಲ್ ಗ್ರಾಜ್ಯುಯೇಟ್ಸ್. Most unemployment affected rural youths are female graduates. Female graduates are the most affected the people of India with those who are in the rural areas. ಗ್ರಾಮೀಣ ಭಾಗದಲ್ಲಿರ್ತಕ್ಕಂತಹ ವಿದ್ಯಾವಂತ, ಅದರಲ್ಲೂ ಗ್ರಾಜ್ಯುಯೇಟ್ ಲೆವೆಲ್ ಪದವಿಯನ್ನು ಪಡೆದಿರ್ತಕ್ಕಂತಹ ವಿದ್ಯಾವಂತ ಮಹಿಳೆಯರೇನಿದ್ದಾರೆ ಅವರ ನಿರುದ್ಯೋಗ ಪ್ರಮಾಣ ಜಾಸ್ತಿ ಇದೆ ಅಂತ ಹೇಳುತ್ತೆ. ಎಜುಕೇಟೆಡ್ ಫೀಮೇಲ್ ಇನ್ ದ ರೂರಲ್ ಏರಿಯಾ ಆರ್ ಮೋಸ್ಟ್ ಅಫೆಕ್ಟೆಡ್ ಇನ್ ದ ಅನ್ಎಂಪ್ಲಾಯ್ಮೆಂಟ್ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್. ದಿಸ್ ಇಸ್ ವಾಟ್ ದಟ್ ಈಸ್ ಟು ಬಿ ಗೆಟ್ rewarded by the government, is to be make more and more opportunities for the people those who are unemployed in the rural areas, especially in the women. And against to this, only about 3 to 6% of the primary level educated youths say only 3 to 6% of rural elementary educated youths, only primary level. Elementary means primary level. Those who have completed primary level and dropouts are there, they can possibly get more employment than the graduates and also higher education people in the rural area and also urban areas who are unemployed. In rural and urban. ಅರ್ಬನ್ ಏರಿಯಾಸ್, ಇಲ್ಲಿ ಗ್ರಾಮೀಣ ಭಾಗ ಮತ್ತು ನಗರ ಭಾಗ ಎರಡರಲ್ಲೂ ಸಮೇತ ಅತಿ ಹೆಚ್ಚು ಇರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಅಧಿಕ ಸಂಖ್ಯೆಯಲ್ಲಿ ಯಾರು ಓದಿದ್ದಾರೆ, ಹೆಚ್ಚು ಯಾರು ಓದಿದ್ದಾರೆ ಅವ್ರಿಗೆ ಮಾತ್ರ, ಕಡಿಮೆ ಓದಿರ್ತಕ್ಕಂಥವ್ರಿಗೆ ಎಲ್ಲರೂ ಕೆಲಸ ಸಿಗುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳುತ್ತೆ. ಆ್ಯಂಡ್ ಈವನ್ so that the government should be increase the allocation of higher education and improve the standard of higher education. That's why government is to be make more and more funds to be transferred in order to improve the higher education and also give the employment opportunity for them. Higher education institutions. So government must be improve the higher education institutions, and only the students those who are important employable skills in such institutions. Concentrating. Employable skills. It is to be not only giving the education for the higher, it is to be give the employable skills.
ಅಂದರೆ ಉದ್ಯೋಗವನ್ನು ನೀಡುವ ಕೌಶಲ್ಯಗಳನ್ನು ಕಲಿಸ್ಬೇಕಾಗುತ್ತೆ ಈ ಇನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ಸು. And even when compared to the less educated, a large proportion of educated persons are employed. Why it has been? ಯಾಕೆ ಯಾರು ಜಾಸ್ತಿ ಓದಿದಾರೋ ಅವರಿಗೆ ಕೆಲಸ ಸಿಗೋದಕ್ಕಿಂತ ಕಡಿಮೆ ಯಾರು ಓದಿದಾರೋ ಅವರಿಗೆ ಹೆಚ್ಚು ಕೆಲಸಗಳು ಸಿಗ್ತಾ ಇದ್ದಾವೆ. That's why it is important to give the education, higher education. It is few people have been taken. It is to be make the more people to be take the higher education. This is what is future prospects of India in order to develop the human capital means it is to be education for all. Still it is a distance of dream. It is to be make improve, and the gender equity it is better than before. It is still controlling, and higher education only few people are taking. It is to be make all also can be. It is to be reach for each and every. This is what the future prospect. This is Basurajam, the lecture in economics. Let us see the other concept in the next class. Thank you very much.